Хура тӗтӗм йӑсӑрланнине хулари чылай районта асӑрхама пулатчӗ. Хӗрлӗ автан алхаснине видео ӳкерсе интернета вырнаҫтаракансем те тупӑннӑ. Паян ирхине 7 сехет те 5 минутра Ярмарка суту-илӳ комплексӗнче вӑйлӑ пушар тухнӑ. Пушарпа кӗрешнӗ ҫӗрте 37 сотрудник, 8 пушар машини ҫитнӗ. Ҫулӑм ултӑ контейнерта алхаснӑ, пӗтӗмпе 300 квадратлӑ метр ҫуннӑ. 8 сехет те 20 минутра пушара сӳнтернӗ. Сӑлтавне хальлӗхе экспертсем тӗпчеҫҫӗ. Вилнипе аманнӑ ҫынсем ҫук. Хальлӗхе ҫынсем социаллӑ сетьсенче сӳтсе явнӑ тӑрӑх 30 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗленнӗ. Пушара сӳнтернӗ май Федор Гладков урамне хупнӑ. Микрорайонта пурӑнакансен ӗҫ вырӑнне урӑх маршрутпа ҫитме тивнӗ. Ҫак ҫул ҫине кӗртменрен хулан ытти районӗнчен те тӗп урамсене ҫитме ҫӑмӑл марччӗ.